senin aslında bütün sistemini etkiliyor. Prostatını etkiliyor, göz tansiyonunu etkiliyor, genel tansiyonunu etkiliyor, hayata bakış açını etkiliyor, daha depresif oluyorsun. Yani inanılmaz bir sendrom aslında. Dolayısıyla bizim bunu çözmemiz lazım. Nasıl çözüyoruz? Fizik muayene bulgularını yaptık. Uyku testlerinde 2 tane seçeneğim var. 1. Ben ameliyat olmadan tedavi olmak istiyorum dersen CPAP cihazını alacaksın, maskeni. Hayat boyu maskeni takıp yoluna yürüyeceksin. Bu bir tercih. Ya da arkadaşına yapmış olduğum gibi, çünkü senin muayene bulgularında da asıl problem damak bölgesinde. Çünkü orada ekstradan bazı oluşumlar da var. Benzer bir ameliyatı geçirerek olabildiğince seni rahatlatıp sen de birazcık fiziksel egzersiz zaten yapıyorsun. Kollara alalım, bahçe işini çalışıyorum. Yemin de benim kolum 3 katı. Ondan sonucuma düzelteceksin. Ama bu bir işbirliği gerektiriyor.